La utz iwich qach'alal. Ri kaqchikel cholchi yix ruq'ijela' apo. Chupam re jun ch'utirutzijol re', xtiqak'axaj jun ka'i' rutzij ri q'atoy tzij richin ri tinamit Semetab'aj rub'i'. Nab'ey, xtutzijoj chi qe pa ruwi' ri samaj kiximon rik'in ri kaqchikel cholchi'. Chupan bajo q'ij kami pues nab'ey kan nwajo' nmatyoxij che ri Comunidad Lingüística Kaqchikel ruma ri samaj majon chiri' pa tinamit richin San Andrés Semetabaj y chuqa' ri oportunidad tajin nuya' chike ri ixoqi' richin nketamaj ri qatzij y niqaya' ri invitación k'a ri' chike konojel ri ixoqi' chi ri nik'an involucrar ki' chupan ri qa talleres yo creo que ri talleres yalan importante chaqe röj como comunidades mayas entonces chupan ri ri qa municipio niqaya' ri invitación chi nik'an participar qik'in chupan ri taller re'. Yalan yalan nik'atzin chi niqaq'axaj qa ri qatzij chike ri ronojel ri qa ri qa qageneraciones ri qacomunidades nik'atzin chi nqach'ob' qik'in ri ak'wala' pa qatzij otz otz k'a ri' man qamesaj ta qa. Wakami, ma Gaspar tutzijoj chi qe pa ruwi' ri nimajay yetajin nikinük' richin nikik'ut apo kiwachinaq ri qati't qamama'. Chupan ri qa sitio arqueológico k'o 18 montículos y chupan ri 18 montículos pues yek'o jun investigación majun riij ri Universidad del Valle y chiri' qilon taq b'ojoy antiguo pero ri b'ojoy ri' ri parte richin ofrenda ya'on qa chire' en su momento verdad entonces kami ya ri' ri nqajo' nqak'ut chuwach ri qatinamit rik'in ri qa museo tajin nqamajun riij kamik. Y chuqa' importante niqaya' b'ixik chi kech ri IDAE e ri nkaraj chi rij ri nuk'ol ri piezas y xuya' ne resolución chaqe riyoj kuchi' ri q'atb'al tzij ri encargado chi nuyik ronojel jani' ri nqil riyoj chpan ri investigación nu'än ri Universidad del Valle de Guatemala. Kami pues yek'atzin niqaya' b'ixik chi ke ri qatinamit che k'o k'ïy tajin yesamäj k'o ri samaj tajin ya'on ri Universidad del Valle de Guatemala. Ya ri encargado richin investigación científico en el tema de arqueología y chuqa' k'o la municipalidad ya ri encargado chi rij ri mantenimiento richin ri museo y chuqa' ri nuyik ri piezas arqueológicas y chuqa' importante niqaq'ij chi ri cooperación española tajin yojuto' richin richin remozamiento richin ri edificio re'. Chiri' k'o ri qa-línea de tiempo niq'ej chire richin nu'än prácticamente nuchol chiqawach ri jani' juna' k'o ri sitio arqueológico chiri' pa qatinamit Semetabaj y chuqa' k'o ri qa-vitrina chiri' niqayik ri qa-piezas taq niqajeq ri qa-museo chikoch ri tinamit. Kami pues ri qa piezas k'o pa pa bodega, verdad? Entonces taq niqajeq ri qa museo entonces niqa'a chupan ri ri vitrinas, niqatzu' k'o kaji' vitrinas chiri' ya ri rik'atzin chaqe niqa'an niqayik ri qa qa pieza y chuqa' chi chiwajula chiri' k'o chi qa ri wachib'äl ri qa qa sitio arqueológico chiri' k'o ri qa montículos niqij chiri' qa ya ri muestra k'o chi chuwach la la qa la qa pared.